Bâdâ polè para tarètan è dâjâna kaulâ nèka. Nyamana Pa' Nasuki. Pa' Nasuki nè, anu, dâpa' kanto acabis ka kèyaè. "Dâri dimma, bâ'na?" "Kaulâ dâri Bung Tèmor, Kèyaè." "Engko' apèjheddhâghi." "Yâ, dinna' pèjheddhâghi ko'." Sakèyan. Èpèjhet. Palèman, ta' rèng dâri tokon pèjhet, para tarètan. Panyakèt atè nèka, para tarètan, sè palèng berrâ' nèka dengki. Onèng dengki, Pa'? Dengki nèka, Bu, torana duwâ'ân. Bilâ bâdâ orèng senneng cermet, rèng ontong cermet, mon bâdâ rèng palang, lha nèka dengki. Tatangghâ abângon, roma ta' abângon, jhâ' rèng rajâ. Kita' ètemmo jhâ' apa, la ngoca' rajâ. Ma' tao bân jhâ' rajâ, iyâ, jhâ' pok-kopok, jhâ' pok-kopok, tar ka bengko. Nah, magenna'. Lha nèka nyamana torana dengki. Mon bâdâ rèng palang, dulat para tarètan. Bâdâ rèng tabra'an, arapa gingsèr, ara ma' ta' potong sakalèyan. La gingsèr pon jidor potong. Nah, begitu para seppo para tarètan, termasuk riya, ujub, takabbur, sum'ah, dengki, agung, nèka panyakèt atè. Bisa napa kan? Kalianget. Mon Kèmèno ta' ngoca' kalianget, ngaè cellep, Cong, è Kèmèno. Dhâddhi, Kè Mu'is ngaè cellep, Cong, Kèmèno. Anu, Kè Mu'is, bâ ngaè cellep, Cong, èghi. Tawadu'an Kè Mu'is ka'dinto saamponna ngadhep dâ' Kèmèno, ka ulama seppo, subhanallah, para tarètan. Sè èatorraghi, saporana abdhina kèyaè, abdhina kana' ngodâ, abdhina ta' kellar tapa, abdhina cè' bu-lobuna, du'aaghi kèyaè. Seperti Kè Mu'is mator nga' nèka sakèng tawadu'an, para tarètan. Yâ, ka ulama-ulama seppo. Bân beliau nèka aladhinè santrè bi' tobat para tarètan sami. Padâ rahmah. Aladhinè santrè èngghi, aladhinè ommat èngghi, tamoy bânnya', cuman beliau nèka insyaallah para tarètan termasuk mukasyafatul qulub, nèka carèta ghâllu bâdâna. Katamoyna hikmah, kèyaè. Yâ, kabbhi du'aaghina bi' engko', sobung sè èpèlè. Bahkan, è sèttong bâkto ca'èpon nèka. Bâdâ tamoy nèka dâri Jârâkan. Nèka bân kèyaè nèka èotama'aghi tamoy. Salaènna nèka ta' èpangghi nèka pangghi kadâ'. Èso-oso, Cong. Ter salamet, yâ, ter salamet. Èladhinè ca'èpon sampè' nyetop motor nèka kèyaè dhibi' sè nyetop motor. Ongkos èparèngè, "Iyâ, Cong, ter salamet, salamet." Tamoy sè laèn mengnga' karna diistimewakan, jhâ' bâdâ apa tamoy sèttong. Nèka rèng Jârâkan. Ternyata toron di Jârâkan, kalau dâri partello'an Jârâkan, ghun sè toron tabra' trek sobung omor. Insyaallah nèka termasuk mukasyafahanna kèyaè. Jadi, beliau nèka selalu rahmah. Nah, sami'na dâri ka'dinto, para seppo, para tarètan, bânnya' ampon kelebihan-kelebihan beliau nèka. Dâ' ka santrè bân dâ' ka ommat. Bahkan tasè' sampè' ngadâjâ pernah terjadi dhimèn bâdâ bola beton karono ngallè ka dâjâ ka'dinto dhin PLTU, jân sèra sè ngallè. Nèka kakeramatan beliau. Para tarètan, manabi nèngalè ka'dinto, saongghuna tèngghi. Karamat nèka non ongghun macem pa'-empa'. Karamat nèka macem pa'-empa'. Napa karamat? Sèttong keistimewaan, keluarbiasaan sè ta' bisa ètèro orèng laèn. Coba, sèra sè nèro ngallè tana nèka. Sèttong keistimewaan sè ta' bisa ètèro orèng laèn. Akadhiyâ para tarètan, bola beton ngallè, sèra. Lah, maka non, keistimewaan keluarbiasaan ka'dinto macem empa'. Mon keistimewaan keluarbiasaan nèka èkaandi' para nabi, nèka nyamana mukjizat. Enga' Nabi Musa andi' suatu keistimewaan non bân Allah èpalèbât tongket, "Wa alqi ashak," tongket Nabi Musa èontallaghi ka tasè' dhâddhi lorong. Enga' Nabi Isa bisa maodi'a rèng matè, lah nèka nyamana mukjizat. Tapè mon bânnè nabi para tarètan, pas andi' suatu keistimewaan keluarbiasaan, nèka nyamana karomah. Pasèra sè andi' karomah? Karomah nèka tandhâna orèng wali. Bâdâ orèng bânnè nabi, bânnè wali, tapè andi' keistimewaan, para tarètan. Nèka nyamana pasèra? Orèng nèka orèng soleh, nèka nyamana maona. Tatapè bâdâ kèya. Orèng nèka non ta' ibâdâ, ta' ponapa sakalè, Pa', bânnè nabi, bânnè otosan, bânnè orèng soleh. Ibâdâna mongkèr ka Pangèran 100%. Kèng mandhi kèya, para tarètan. Lah nèka kan bâdâ non dhâng-kadhâng orèng lakè' ngandung, lagi, Pa'. Orèng lakè' ngandung, ma' bisa ngandung, soghu laèr, ta' rèng kalowar sekkem, para tarètan. Ma' bisa sekkem maso' ka dâlem tabu', jhâ' rèng bânnè sellèp, lagi. Nah, nèka keistimewaan kèya. Cuman nèka nyamana istidraj. Solakan dâri Allah, bi'-pabi' pon ghi' bâdâ è dhunnya, akhèrat ta' mèlo bâgiyân. Dhâddhi, para seppo, para tarètan, mala mangkèn nèka sakèng dâri kompolla toyona rahmatta Allah, nèka penno non dâri rahmatta Allah, barokah toron. Orèng sè hadir, sè terro apolong ka'dinto nèka sadhâjâ mèlo bâgiyân barokah, bân mèlo bâgiyân rahmah. Pon sèttong, para tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan è pondhuk. Coba abâsaghi. Santrè, bilâ ampon berjamaah dhuhur, abân surban, abi tasbih, enga' sè dhâddhi kèyaè kabbhi. Kèng san kalowar, bâlâkaran, bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè enten. Padâ bi' pelajar, kan. Mon teppa'na sakola, kuliah, sepatu, dasi, enga' sè dhâddhi pejabat kabbhi. San molè, bâlâkaran kèya, bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè enten. Dhâddhi nèka, lah, èlmo fardu ain ka'dinto, kennengnga sè palèng pas ka'dinto bâdâ è pondhuk. Laènna dâri pondhuk ta' bisa. Nèka, mon èlmo fardu kifayah, èka masa, hos. Lah, manfaat èlmo nèka, para tarètan, tèngghi. Masa-masa kaulâ bân panjhennengngan ghi' è pondhuk. Ghuru, kaulâ mondhut conto. Kadhâng è pondhuk ka'dinto lebbi alèm, tapè dâpa' ka masyarakat kadhudhu'anna lebbi rendah ètèmbhâng bân sè ta' patè alèm. Imam Syamsul A'immah Al-Khalwani ka'dinto. Pertama, mendirikan pondok pesantren bâdâ neng kota negara Bukhara, di ibu kota. Kemudian, perkembangan kota bân perkembangan pondhuk ka'dinto dâ-padâ pesat, balapan. Akhirnya sella' neng kota ka'dinto, Syamsul A'immah Al-Khalwani ka'dinto ngallè ka pènggirra ghunong. Ketika ngallè ka pènggirra ghunong, bâdâna alumni nèka sadhâjâ acabis kakabbhi. Coma bâdâ santrè sèttong sè palèng alèm, nyamana Abi Bakrin Az-Zarnuji, coma ka'dinto sè ta' nyabis. Padahal alumni-alumni sè laèn nèka nyabis pon kabbhi. Terpa' ka santrè sè palèng alèm nèka Abi Bakrin Az-Zarnuji nèka ta' nyabis. Satu saat, è jhâlân nèka pas apangghi. Èteggor sareng Syamsul A'immah Al-Khalwani. "Abi Bakrin Az-Zarnuji, lima lam tazurni? Arapa bâ'na ma' ta' nyabis ka engko'? Engko' ngallè ka pènggirra ghunong, kancana bâ'na nyabis kakabbhi, dâteng kabbhi." Alasan nèka teppa', para tarètan. "Kuntu masghulan bi khidmatil walidah." Ghuru, bâkto ka'dissa' kaulâ ta' acabis ka ajunan, karna kaulâ sibuk kalabân ngaladhinè èbhu. Napa dhâbuna Syamsul A'immah Al-Khalwani? Dhâbuna Imam Syamsul A'immah Al-Khalwani, "Bâ'na ollè kaberkatan omor, ollè kaberkatan rajhekkè, kèng bâ'na ta' ollè kaberkatan èlmo, sakonè' manfaatta èlmona bâ'na, karna bâ'na ta' nyabis ka engko'." Dhâddhi, alumni-alumni sè aèbuwân ka'rowa para tarètan nèka kabbhi ghi' lebbi alèm Abi Bakrin Az-Zarnuji nèka. Gara-gara ta' nyabung dâ' ka ghuru, walaupun sè palèng alèm sapondhuk, ternyata dâpa' ka masyarakat, kedudukannya paling rendah, ilmuna ta' manfaat ka masyarakat, ilmuna ta' manfaat ka keluarga, mimpin masyarakat ta' paju, mimpin keluarga ta' paju, ilmuna coma èangghuy manfaat ka abâ'na dhi'. Nèka coma lantaran ta' kenceng nyabung dâ' ka ghuru. Maka para alumni nèka para tarètan. Sanaon pon berapa puluh taon sabung dâ' ka pondhuk, kaulâ bân panjhennengngan ghuru bân santrè nèka sobung bidhâna enga' baterai dâ' HP ka'rowa non. Ketika kaulâ nyabung bân panjhennengngan, padâna bateraina HP nèka ècas. Mon la ècas bateraina pol nyaman mesti ngabâlâ dâ' remma. Tapè mon pon bateraina ngedrop, mesti yodi nang anapa ta' nyabung. Dhâddhi carana santrè. Lamon èlmo ka'dinto terro barokah terros bân manfaat, maka ghuru santrè nèka kodhu nyabung dâ' ka ghuru, para tarètan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para habaib. Khususèpon Hadrati Sayyid, khususèpon pengasuh Pondok Pesantren Al-Munir, beliau Al-Mukarram Kiai Haji Raden Ahmad Muzayyin Qudsi, bân sadhâjâ keluarga besar pondok pesantren. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bân sè terhormat Bapak Bupati Kabupaten Situbondo, pejabat pemerintah otamaèpon Muspika Kecamatan Banyuglugur, hadirin hadirat, wali murid, wali santrè, langkong-langkong para alumni. Alhamdulillah, kaulâ kabâgiyân ngajhi è ka'dinto. Dâlem rangka haul Hadratil marhum pengasuh Pondok Pesantren Al-Munir, almarhum Kiai Haji Abdul Muiz, bân haul para masyayikh, moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saporana para tarètan, kaulâ cangkolang ngangghuy korsè, kaulâ ghi' ta' patè sehat. Kaulâ operasi nèka tello kalè. Pertama, benjolan, sebulan setengah èoperasi polè, tolang cèthak nèka kaulâ retak 6 senti setengah. Marè nèka èbukka' nèka, tolang cèthak nèka saparapat nèka. 2 bulân èpabâli polè. Bâkto èbukka' nèka tadâ' thothoghân, ya. Mangkana mon asongko' karo bâk mèrèng, bânnè kala maèn karo kaulâ patè. Tadâ' thothoghân. Mangkèn pon èsak, coma pangarona ghi' dâlem pengawasan dokter, kaulâ karè 8 arè. Ajâgâ nèka malarat, toju' malarat. Mon dhâ'âr saè, kaulâ patè. Ora' sè ta' kellar. Capo' na'-kana' kanca kaulâ sè bâk ta' patè pèlak. Dâ' remma bân. Ya èsak la, Ka', can kaulâ. Jâ' ya ghun ora' ko' ghun jâgâ malarat, toju' malarat. Ngakan nyaman. Oh, mon dâ' iyâ bân ghering ora' bârâs tabu' bân. Kaulâ para tarètan tako' ta' mèlo barokah, non malem mangkèn nèka possa'an barokah, malem mangkèn ghilina barokah, malem mangkèn toronna rahmatta Allah. Anapa? Mengenang sejarah almarhum. "Inda dzikri sholihina tanzilur rahmah." Nalèkana orèng soleh ka'ènto sebbhut, maka rahmatta Allah Ta'ala toron dâri attas langngè', ghurudus non terros akadhi ojhân sè terros kassa'. Nèka rahmat. Nalèkana kaulâ bân panjhennengngan but-nyebbhut orèng soleh, rahmatta Allah toron. Ka'ènto kennengnga barokah, possa' bân barokah. Dhâddhi kaulâ messè ta' patè sehat, tako' ta' mèlo barokah, para tarètan. Para tarètan, mengenang sejarah almarhum pendiri Pondok Pesantren Al-Munir nèka, non. Insyaallah, mon para alumni sè seppo nèka, taon 75-an kaulâ sè lèbât ka'dinto nèka, kanto pon bâdâ pondhuk cangkruk è tèmor ka'issa'. Nèka. Aèngnga tasè' nèka dâpa' ka lorong, kan. Can ca-kaca pondhuk nèka mon atana' neng cangkruk, mèghâ' kapètèng bâbâna pondhuk. Lambâ'. Mangkèn para tarètan, kan, nèka pon dhâddhi pakarangan, dhâddhi pondhuk. Biyasana nèka, biyasana. Man-ka'emman pèngghir sèrèng. Man-ka'emman pèngghir sèrèng. Sè èkakan ombâ' nèka dhârâtna. Èngghi. Tapè Al-Munir laèn. Sè èkakan bânnè dhârâtna, tapè ombâ' nèka kan aèng, tanana bângèt ajâ. Nah, sèttong kalebbiyan, èngghi. Coba abâssaghi dâri kanto sampè' Banyuwangi. Ka'emma dhârâtna, ka'emma non. Ombâ' sè èkakan dhârâtna, jhâ' ghun kanto. Nèka suatu kalebbiyan. Beliau sanggup mendirikan pondok pesantren kaangghuy ngaladhinè ommat masalah aghâma. Beliau nèka para tarètan ta' onèng mangello paya sossa karna kaulâ mèreng dâri alumni-alumni sè po-seppo. Sakèng ghâtèna dâ' ka santrè ka'ènto. Onèng sèttong sa'at nèka ca'èpon songkan, ghi. Songkan sampè' komèkkèl. Nèka karasokna sampè' arampèt lèma', kaos duwâ'ân, pas terros rasokan duwâ'ân, ghi' ajakètan. Ka'ènto ghi' morok sampè' komèkkèl. Sakèng ghighina. Nèka para seppo, para tarètan. Nèka. Nah. Almarhum nèka onèng sèttong bâkto. Kaulâ bâkto teppa' bulân Molod. Hadir ka Nurul Qadim. Sangat tawadhu' dâ' ulama-ulama seppo. Kèmèno nèka nèngalè motor mèra mon ta' sala Holden dhimèn kèyaè nèka. Pertama. Nah, "Sèra, Cong? Sapa, Cong?" can Kèmèno. "Kè Mu'is, Kè." Abbhu. Mon Kèmèno ta' ngoca', "Bisa napa, Kak?" Kalianget. Mon Kèmèno ta' ngoca' Kalianget, ngaè cellep, Cong, è Kèmèno. Dhâddhi, Kè Mu'is ngaè cellep, can Kèmèno. Anu, Kè Mu'is, bâ ngaè cellep, Cong, èngghi. Tawadhu'na Kè Mu'is ka'ènto saamponna ngadhep dâ' Kèmèno ka ulama seppo, subhanallah, para tarètan. Sè èatorraghi, "Saporana abdhina, Kèyaè, abdhina kana' ngodâ, abdhina ta' kellar tapa, abdhina cè' bu-lobuna, du'aaghi, Kèyaè." Seperti Kè Mu'is mator nga' nèka sakèng tawadhu'na, para tarètan. Ya, ka ulama-ulama seppo. Bân beliau nèka aladhinè santrè bi' ka ommat, para tarètan, samè. Padâ rahmah nèka. Aladhinè santrè èngghi, aladhinè ommat èngghi, tamoy bânnya', cuman beliau nèka insyaallah para tarètan termasuk mukasyafatul qulub, nèka carèta ghâllu bâdâna. Katamoyna hikmah, Kèyaè. Ya, kabbhi du'aaghina bi' engko', sobung sè èpèlè. Bahkan è sèttong bâkto ca'èpon nèka. Bâdâ tamoy nèka dâri jhârâkan. Nèka bân kèyaè nèka èotama'aghi tamoy. Salaènna nèka ta' èpangghi'i nèka pangghi kadâ'. Èso-oso, Cong. Ter salamet, ya, ter salamet. Èladhinè ca'èpon sampè' nyetop motor nèka kèyaè dhibi' sè nyetop motor. Ongkos èparèngè, "Iyâ, Cong, ter salamet, salamet." Tamoy sè laèn mengnga' karna diistimewakan, jhâ' bâdâ apa tamoy sèttong. Nèka rèng jhârâkan. Ternyata toron dâri jhârâkan karo dâri partellon jhârâkan. Ghun sè toron tabra' attek sobung omor, Pak. Insyaallah nèka termasuk mukasabana kiyaè. Kèng kaulâ ta' maso' ka wilayah mukasabah, kaulâ bânnè rèng mukasabah para tarètan. Nèka ènto. Pabâdâ polè para tarètan è dhâjâna kaulâ nèka. Nyamana Pak Nasuki. Pak Nasuki nè, anu, dâpa' kanto acabis ka kiyaè. "Dâri dimma, bâ'na?" "Kaulâ dâri Bung Tèmor, Kiyaè." "Engko' apèjheddhâghi." "Yâ, dinna' pèjheddhâghi ko'." Sakèyan. Èpèjhet, palèman, ta' rèng dhâddhi tokang pèjhet, para tarètan. Jadi, beliau nèka silaturahma. Ah, samèla dâri ka'ènto, para seppo, para tarètan, bânnya' ampon kalebbiyan-kalebbiyan beliau nèka. Dâ' ka santrè bân dâ' ka ommat. Bahkan tasè' sampè' ngadhâjâ pernah terjadi dhimèn bâdâ bola beton karonon. Ngallè ka dhâjâ ka'ènto dhi'in PLTU, jân sèra sè ngallè. Nèka kakaramatan beliau. Para tarètan, manabi nèngalè ka'dinto saongghuna tèngghi. Karamat nèka non ongghun macem pa'-empa'. Nèka. Karamat nèka macem pa'-empa'. Napa karamat? Sèttong keistimewaan, kaluarbiyasaan sè ta' bisa ètèro orèng laèn. Coba, sèra sè nèro ngallè tana nèka. Sèttong keistimewaan sè ta' bisa ètèro orèng laèn. Akadhiyâ para tarètan, bola beton ngallè, sèra. Lah, maka non, keistimewaan kaluarbiyasaan ka'ènto macem empa'. Mon keistimewaan kaluarbiyasaan nèka èkaandi' para nabi, nèka nyamana mo'jizat. Enga' Nabi Musa andi' suatu keistimewaan non bân Allah èpalèbât tongket, "Wa alqi 'ashak," tongket Nabi Musa èontallaghi ka tasè' dhâddhi lorong. Enga' Nabi Isa bisa maodi' orèng matè, lha nèka nyamana mo'jizat. Tapè mon bânnè nabi para tarètan pas andi' ka suatu keistimewaan kaluarbiyasaan, nèka nyamana karomah. Pasèra sè andi' karomah? Karomah nèka tandhâna orèng wali. Bâdâ orèng bânnè nabi, bânnè wali, tapè andi' keistimewaan, para tarètan. Nèka nyamana pasèra? Orèng nèka orèng soleh, nèka nyamana maona. Tatapè bâdâ kèya. Orèng nèka non ta' ibâdâ, ta' ponapa sakalè, Pa', bânnè nabi, bânnè otosan, bânnè orèng soleh. Ibâdâna mongkèr ka Pangèran 100%. Kèng mandhi kèya para tarètan. Lha nèka kan bâdâ non dhâng-kadhâng orèng lakè' ngandung, ta' ghi, Pa'? Orèng lakè' ngandung, ma' bisa ngandung, soghu lahèr ta' rèng kalowar sekkem, para tarètan. Ma' bisa sekkem maso' ka dâlem tabu', jhâ' rèng bânnè sellip, ta' ghi. Nah, nèka keistimewaan kèya. Coma nèka nyamana istidraj. Solakan dâri Allah, bi'-pabi' pon ghi' bâdâ è dhunnya, akhèrat ta' mèlo bâgiyân. Dhâddhi, para seppo, para tarètan, mala mangkèn nèka sakèng dâri kompolla toyona rahmatta Allah nèka penno non dâri rahmatta Allah, barokah toron. Orèng sè hadir, sè terro apolonga Kè Anto nèka sadhâjâ mèlo bâgiyân barokah bân mèlo bâgiyân rahmah. Pon sèttong para tarètan. Nah, sè nomer duwâ', kaulâ singkat non. Kaulâ bân panjhennengngan santrè nèka para tarètan, bâdâ è pondhuk sekian taon abiddhâ, palèman dâ' ka Pa' Kacompo' bân ghuru èpanyambi'in ilmu. Ilmu ka'ènto para tarètan kaangghuy mokka' konci, kaangghuy mokka' ghudhâng sè bâdâ neng masarakat, sakèrana ilmu ka'dinto bisa aghuna. La samèla dâri ka'ènto, non, manfaatta ilmu singkat saos. Abit bâdâ è pondhuk otabâ sakejjhâ', manfaatta ilmu ka'dinto torana bâdâ tello'. Sèttong, bâdâ ilmu nèka manfaat ka abâ' dhibi', nomer duwâ' manfaat ka kaluwarga, nomer tello' manfaat dâ' ka ommat. Ilmu sè bermanfaat dâ' ka ommat, bisa mècè' ommat, bisa malaè ommat, bisa mengarahkan ommat, bisa mabhâghus ommat, bân saterrossa. Bâdâ coma manfaat ilmu nèka duwâ', manfaat ka abâ' dhibi', manfaat dâ' ka kaluwarga. Abâ' dhibi' ngalakonè, masa kaluwarga para tarètan bisa èatasè, kaluwarga bisa toro' oca', paju ngoca' kaluwarga. Kèng ka masyarakat ta' paju. Nèka manfaat duwâ'. Palèng sakonè', mon pondhughân nèka manfaat dâ' ka abâ' dhibi'. Artèna ibadah nèka dhâk-dhâk. Nèka. Barokah nèka para tarètan artèna ziyadatul khair, tambâna kasaèan. Bahkan bâdâ dhâbu jhughân, "Al-barakatu tazidukum fit tha'at." Sè nyama barokah nèka nontè'aghi nèka. Tamba abit ta'atta ka'ènto tamba meningkat. Dhâddhi orèng ollè barokah bânnè pas soghi, orèng ollè barokah bânnè pas karamat. Mon ta' ollè, mon barokah soghi, ta' barokah malarat, barokah karamat, ta' barokah ta' karamat. Bânnè nga' nèka artèna barokah. Barokah nèka tazidukum fit tha'at. Andi' tambâna ta'at. Ya, dhâddhi, bânnè polana ta' andi', bânnè polana sakè', bahkan sakè' jhughân barokah para tarètan nèka mon èdhâsarè kalabân ta'at. Moso' sakè' barokah. Para masayekh, para alim ulama, bânnya' non ulama alim karamat kèng sakè' malolo. Bahkan bâdâ orèng sè nafsèrè, "Jhâ' la kèyaè ghi' sakè', abâ." Ma' kèyaè ta' sakè', jhâ' nabbhi sakè'. Napa nèka ta' barokah? Mon è dhâlem sakè'en ka'ènto nambâi ta'at dâ' ka Allah, lho nèka barokah. Rejhekkè sè nèka kèya. Rejhekkè bânnya' belum tanto barokah. Rejhekkè sè bânnya' nèka barokah bilâ rejhekkèna ngèbâ ontong, ngèbâ bhunga ka orèngnga. Mon rejhekkè sè konè' mabhunga ka orèngnga, nèka barokah nyamana. La mon ta' barokah, mestè bânnya' ta' ngèbâ bhunga ka orèngnga. Kan bânnya' sabâ 20 hektar. Kèng orèng ta' ngennèng dhâ'âr sè potè. Tampèkan to-karonto, tèng. Ta' ngennèng sè bujâna, ta' ngennèng dhâ'âr sè bâdâ ghulâna. Dhâ'ârân apa, non? Sementara panglakon ta' andi' napa, dâ' karè napa. Barokah nyamana. Dhâddhi, dhika para tarètan. Dâ' kaberkahan ka'dinto. Barokana rèng seppo, barokana mattowa, barokana ghuru, barokana aghâma. Nèka para seppo, para tarètan. Dhâddhi, nèka manfaat èlmo. Nah, pendidikan sakèng ghighina Hadratil Marhum sampè' akhèr nasa, non, memperjuangkan pondhuk ka'ènto. Lah, masa-masa mangkèn, nèka, orèng coma sè bisa èsak ka'ènto para seppo, para tarètan. Èlmo nèka duwâ', non, ghi. Bâdâ èlmo nèka fardhu ain, bâdâ èlmo nèka fardhu kifayah. Sè nyama fardhu ain nèka para tarètan, èncan dhâbuna Imam Zainuddin, "Wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi skula." Nyarèya èlmo bâ'ân sè bisa aghuna'aghi ta'at. Tong, artèna, èlmo sè bisa mateppa' taqwa, ta'at dâ' ka Allah, mateppa' carana bhâjâng, mateppa' carana pasa, bân mateppa' laèn-laènna cara. Nèka nyamana èlmo ta'at sè bisa meccè' bhâjângnga kaulâ sampèyan. Nomor dua, wa aqidatan. Èlmo tauhid, èlmo sè manyatukan abâ' dhibi' dâ' ka Allah, parcajâ dâ' ka Allah, jhâ' mon Allah sèttong. Samangkèn enga' nèka para tarètan ampon bânnya' macemma. Tapè mon khusus Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè nyama kennal dâ' ka Allah, onèng dâ' ka Allah, nèka para tarètan onèng dâ' sifat-sifatta Allah. Lowar dâri ka'ènto, lowar dâri Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' andi' pendapat nga' nèka. Wa aqidatan. Nomor tello', wa muzakkiyal qalbi skula. Sarè èlmona atè, meccè' atè, karna atè nèka para tarètan, tèngghi. Atè nèka bâdâ panyakèdda bân bâdâ tambâna. Panyakèt atè riya, ojub, takabbur, sum'ah, aghung, bândâlim, dengki, nèka panyakèdda atè. Sarè èlmo panyakèdda atè. Panyakèdda atè nèka para tarètan sè palèng berrâ' nèka dengki. Onèng dengki, Pak? Dengki nèka, Bu, torana duwâ'ân. Bilâ bâdâ orèng senneng cermet, rèng ontong cermet, mon bâdâ rèng palang, lha nèka dengki, Pak. Tatangghâ abângon, roma ta' abângon, jhâ' rèng rajâ, jiyâ. Ta' ètemmo jhâ' apa la ngoca' rajâ. Ma' tao bân jhâ' rajâ, iyâ, jhâ' pokopok, jhâ' pokopok, tar ka bengko. Nah, magenna. La nèka nyaman torè nèng dhâggi'. Mon bâdâ rèng palang, dulat para tarètan. Bâdâ rèng tabra'an, arapa gingsèr, ara ma' ta' potong sakalèyan. La gingsèr pot jidor potong. Nah, bâkènto para seppo para tarètan, termasuk riya, ujub, takabbur, sum'ah, dengki, agung, nèka panyakèt atè. Sarè panyakèt, sarè èlmo sè tello' ka'ènto. Ka'emma para tarètan, kennengnganna sè palèng pas nèka coma è pondhuk. Termasuk akhlakul karimah, akhlak kaulâ bân para ajunan ngadhep dâ' ka Allah. Akhlak kaulâ ajunan dâ' ka bâdâ bhângsana. Ka'dinto sè palèng pas nèka è pondhuk. Kita kèra dhâddhi kèyaè kabbhi pondhughân. Coman mon bâdâ è pondhuk para tarètan, ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi. Kèng palèmana karo di pondhuk kabânnya'an bârâs. Nèka non kaontonganna bâdâ è pondhuk nèka. Ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi. Lah neng pondhuk nèka para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan è pondhuk. Coba abâsaghi. Santrè bilâ ampon berjamaah dhuhur, abân surban, abi tasbih, enga' sè dhâddhi kèyaè kabbhi. Kèng san kalowar bâlâkaran, bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè enten. Padâ bi' palajar karo. Mon teppa'na sakola, kuliah, sapatu, dasi, enga' sè dhâddhi pejabat kakabbhi. Èsan molè, bâlâkaran kèya bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè enten. Dhâddhi nèka, lah, èlmo fardhu ain ka'dinto kennengnganna sè palèng pas ka'dinto bâdâ è pondhuk. Laènna dâri pondhuk ta' bisa, ngoten. Nèka, mon èlmo fardhu kifayah è ka'emma saos. Lah, manfaatta èlmo nèka para tarètan, tèngghi. Masa-masa kaulâ bân panjhennengngan ghi' è pondhuk. Ghuru, kaulâ mondhut conto. Kadhâng è pondhuk ka'ènto lebbi alim, tapè dâpa' ka masyarakat kadhudhu'anna lebbi rendah ètèmbhâng bân sè ta' patè alim. Imam Syamsul A'immah Al-Hulwani ka'dinto pertama mendirikan pondok pesantren bâdâ neng kota Naghârâ Buhara, di ibu kota. Kemudian, perkembangan kota bân perkembangan pondhuk ka'dinto dâ-padâ pesat, balapan. Akhirnya sella' neng kota ka'dinto, Syamsul A'immah Al-Hulwani ka'dinto ngallè ka pèngghirra ghunong. Ketika ngallè ka pèngghirra ghunong, bâdâna alumni nèka sadhâjâ acabis kakabbhi. Coman bâdâ santrè sèttong sè palèng alim, nyamana Abi Bakrin Az-Zarnuji, coma ka'dinto sè ta' nyabis. Padahal alumni-alumni sè laèn nèka nyabis pon kabbhi. Terpa' ka santrè sè palèng alim nèka Abi Bakrin Az-Zarnuji nèka ta' nyabis. Satu saat, è jhâlân nèka pas apangghi. Èteggor sareng Syamsul A'immah Al-Hulwani. "Abi Bakrin Az-Zarnuji, lima lam tazurni? Arapa bâ'na ma' ta' nyabis ka engko'? Engko' ngallè ka pèngghirra ghunong, kancana bâ'na nyabis kakabbhi, dâteng kabbhi." Alasan nèka teppa', para tarètan. "Kuntu masyghulan bi khidmatil walidah." Ghuru, bâkto ka'dissa' kaulâ ta' acabis ka ajunan, karna kaulâ sibuk kalabân ngaladhinè èbhu. Napa dhâbuna Syamsul A'immah Al-Hulwani? Dhâbuna Imam Syamsul A'immah Al-Hulwani, "Bâ'na ollè kaberkatan omor, ollè kaberkatan rajhekkè, kèng bâ'na ta' ollè kaberkatan èlmo, sakonè' manfaatta èlmona bâ'na, karna bâ'na ta' nyabis ka engko'." Dhâddhi, alumni-alumni sè aèbuwân ka'rowa para tarètan nèka kabbhi ghi' lebbi alim Abi Bakrin Az-Zarnuji nèka. Gara-gara ta' nyabung dâ' ka ghuru, walaupun sè palèng alim sè pondhuk, ternyata dâpa' ka masyarakat, kedudukannya palèng rendah, ilmuna ta' manfaat ka masyarakat, ilmuna ta' manfaat ka keluarga, mimpin masyarakat ta' paju, mimpin keluarga ta' paju, ilmuna coma èangghuy manfaat ka abâ'na dhi'. Nèka cuma lantaran ta' kenceng nyabung dâ' ka ghuru. Maka para alumni nèka, para tarètan, sanaowa pon bârâmpa polo taon sabung dâ' ka pondhuk, kaulâ bân panjhennengngan ghuru bân santrè nèka sobung bhidhâna enga' baterai dâ' HP karowa, non. Ketika kaulâ nyabung bân panjhennengngan, padâna bateraina HP nèka ècas. Mon la ècas bateraina pol, nyaman mesti ngebil dâ' remma. Tapè mon pon bateraina ngedrop, mesti yodi nang anapa ta' nyabung. Di carana santai. Lamon èlmo kaènto terro barokah terros bân manfaat, maka ghuru santrè nèka kodhu nyabung dâ' ka ghuru, para tarètan. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan mon masalah aghâma sè èlakonè kan ollèna pondhuk. Rasulullah sampè' adhâbu, "Inna dina bada'a ghariban wa sayarji'u ghariban kama bada'a, fatuba lil ghuraba." Saongghuna aghâma rè dâtengnga asing. Kama bada'a, inna dina bada'a ghariban. Aghâma rè dâtengnga asing. Padâtengnga aghâma kama bada'a, dhâggi' san aghâma nèka molaè jhughân asing kèya, kama bada'a ghariban, wa sayarji'u ghariban, molaèna aghâma nèka bhâkal asing. Di jhâman Rasulullah, Rasulullah coma memperjuangkan aghâma dâlem jangka 23 taon, mayoritas dhâddhi aghâma Islam. Tapè ètinggal Rasulullah, para tarètan, aghâma nèka molaè bhâkal asing jhughân, kama bada'a wa sayarji'u ghariban, jhughân bhâkal asing palèman aghâma nèka, para tarètan. Fatuba lil ghuraba, kèng orèng sè mempertahankan aghâma nèka orèng termasuk golongan orèng sè ontong, èngghi non ghi? Kaulâ bân panjhennengngan torè noro' terrossaghi perjuangan kèyaè nèka sampè' akhèr, kaulâ bân panjhennengngan sampè' akhèr nazâ', bâ'-abâ'ân nèka bhâkal palèman dâ' ka ajunan Allah, sobung polè non aghâma kaulâ bân panjhennengngan sangona, kaulâ bân panjhennengngan sèdhâ mantè dhâddhi orèng sè husnul khotimah, èngghi? Para tarètan, akhèr kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' marè, non. Akhèr kaulâ bân panjhennengngan nèka akhèr nazâ'. Sè nyama orèng ontong ollè sabâb orèng towa, sabâb ghuru, sabâb mattowa, ollè barokana aghâma. Sè nyama orèng ontong kaulâ bân panjhennengngan sampè' ka akhèrat, bilâ sèdhâna dâlem kabâdâ'ân iman. Nèka non parlona entar ka pangajiân nèka. Manossa nèka matè ta' langsung matè, ta'. Errohna manossa nèka tello'. Bâdâ sèttong erroh jasmaniyah, nomer duwâ' erroh ruhaniyah, nomer tello' erroh sultaniyah. Sè nyama erroh jasmaniyah nèka, para tarètan, nèka kasèhatan bhâdhân nèka. Orèng bilâ pon matèya karè 40 arè, kasèhatan bhâdhân nèka ècabut ghâni' sakonè'. Dhâddhi orèng nèka tekka' ta' sakè'. Mon pon karè 40 arè, tamba abit, tamba loyo, tamba abit, tamba loyo, napa polè pon karè 2 arè. Mastè ta' sakè', ajhâlân nèka ta' bhârângka', Bang. Nèka nyamana roh jasmaniyah. La sè nomer duwâ', rohna kaulâ bân panjhennengngan nèka roh ruhaniyah. Sè nyama roh ruhaniyah nèka pamèreng, panèngal, ma'rifat, nèka para tarètan. Nèka roh ruhaniyah. Nèka ècabut bân malaèkat, mon kabhendherrân lèsan sè ècabut kadâ' roh nèka. Nèka manossa nèka non abhânta kèya, kèng ta' sasowai kalabân karebbhâ akal. Kadhâng-kadhâng bâdâ nanti. Ta' sakè' tar-kontrètan. Ghân satèya koyu sè entar dâna, ta' dâna polè jâ', ghun terro ngakan bi' bân satèya. Dâ' mara adhi' ghi' padâ ngodâ, enjâ' satèya ghun. Molè matè. Iyun ngoca'. Matè kabâlâ, ma' ta' pamitan rang-terrang jâ' matèya. Karo mon onèng jâ' matèya, ta' entar kontrètan, karo. Karna non roh ruhaniyah nèka tèngghi, nèka. Abhânta pon ta' sasowai bi' karebbhâ akal pon, mon ècabut. Padâna ma'rifat kan mella'. Mon pon ècabut, nah, mestè mella' ta' nganalè, ten. Anapa? Errohna ma'rifat sobung. Buktèna, matana ko' mangla karo. Masa' ngoca' ma'rifat sanèka? Matana ko' mangla karo kan lik-mandelik, tapè ta' nganaoè jâ' tadâ' errohna. La sè nomer tello' nèka non, roh sè nomer tello' nèka nyamana roh sultaniyah. Ka'ènto salamet ta' salamet orèng palèman dâ' ka ajunanna Allah, nèka katantona roh sultaniyah. Napa roh sultaniyah? Roh sultaniyah nèka ghulina atè sè terakhir nalèkana roh nèka ècabut. Ghulina atè sè terakhir nalèkana roh nèka, nyabâ nèka ècabut. Nah. Napa bisa kaulâ bân panjhennengngan enga' dâ' ka Allah? Bisa. Bâdâ sè bisa, bâdâ sè ta' bisa. Dâ' remma, orèng sè bisa nyebbhut kalimat Allah sèdhâna saampon erroh nèka ècabut, maka para tarètan, kaulâ ajunan kodhu kenceng alatiyan. Bilâ orèng kenceng latiyan karè sè lalèya, bilâ lalè karè sè lata'a. Èngghi. Bilâ kenceng latiyan karè sè lalèya, bilâ lalè karè sè lata'a. Bilâ lata para tarètan ta' terkontrol. Mon sampèyan kalimat Allah nèka bâcca kalabân kalimat Allah è lèsan, latihan nyebbhut Allah lèbât shalawat, istighfar, Al-Qur'an, dan lain sebagainya, bilâ pon takerjhât pas lata. Kalowar para tarètan, "Ya Allah, innalillah, masya Allah, la haula, la ilaha illallah." Anapa ma' lata sanèka? Sabâb para tarètan lèsan nèka bâcca kalabân kalimat Allah. Lho, nèka orèng salamet palèman dâ' ka ajunan Allah. Kèng bâdâ ghi' rèng lata ta' patè mapan karo panèka. Nyebbhut rèng-sabhârâng. Dhâddhi, ècabut, non, kaulâ bân panjhennengngan nèka pas Allah, Allah, Allah. Lha nèka rèng salamet. Nyamana matè dâlem kabâdâ'ân iman, èkèrèm bân orèng sè odi' nèka ghi' dâpa'. Lha rèm-kèrèm orèng sè odi' nèka para tarètan ta' ghi' dâpa' ka ahli kobhur. Napa polè kaulâ bân para ajunan adu'aaghi ghuru nèka. Orèng-orèng biyasa nèka, non, jhâ' ahli kobhur nèka bisa adu'a. Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah, Ghustè. Sapora'aghi dhusa kaulâ, sapora'aghi, Ghustè, dhusana orèng sè matèra' kobhurân kaulâ. Setiap orèng matèra' kobhurân adu'aaghi, asandhekkaè, èsortanaè, ètahlèlè, èyakholè, ziarah kobhur. Nèka para tarètan nyaman matèra' ahli kobhur. Ketika ahli kobhur nèka èpatèra', maka ahli kobhur nèka males du'a para tarètan, èpojhiyaghi sapora dhusa. Napa polè akhola orèng seppo, napa polè akhola ghuru nèka. Karna mon ghuru nèka can dhâbuna Rasulullah, "Al-aba'u salasa," orèng towa nèka tello', no. Sèttong man walladaka, bapa' bân èbhu, mon sobung bapa' bân èbhu sobung kaulâ panjhennengngan. Nomor dua, man zawwajaka, mattowa lakè', mattowa binè', mon tadâ' mattowana kan ta' kèra bâdâ sè binè'. Nomor tello', man allamaka, ghuru, mon sobung ghuru kaulâ panjhennengngan petteng, ta' onèng haram, ta' onèng halal. Nèka yang diperjuangkan beliau, para tarètan, sehingga masyarakat nèka insaf, masyarakat ka'ènto sadar, ta' akadhi jhâman lambâ', ka'ènto berkat perjuangan beliau. Para tarètan, kaulâ ta' patè bettah ghi' non saporana manabi ta' terarah. Kaulâ ghi' nèka ghi' nyandhâng panyakèt. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan tambâna kakowadhân iman bân Allah Ta'ala. Moghâ-moghâ èparèngè ghâmpang rejhekkè kaangghuy sarat ibadah. Moghâ-moghâ èjhâuwaghi dhâri bhâlâi bân musibah. Pesantren Al-Munir tetap jaya, aman, makmur ila yaumil qiyamah. Kurang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para habaib. Khususèpon Hadrati Sayyid, khususèpon pengasuh Pondok Pesantren Al-Munir, beliau Al-Mukarram Kiai Haji Raden Ahmad Muzayyin Qudsi, bân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bân sè terhormat Bapak Bupati Kabupaten Situbondo, pejabat pemerintah otamaèpon Muspika Kecamatan Banyuglugur, hadirin hadirat, wali murid, wali santrè, langkong-langkong para alumni. Alhamdulillah, kaulâ kabâgiyân ngajhi è ka'dinto. Dâlem rangka haul Hadratil marhum pengasuh Pondok Pesantren Al-Munir, almarhum Kiai Haji Abdul Muiz bân haul para masayèh, moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saporana para tarètan, kaulâ cangkolang ngangghuy korsè, kaulâ ghi' ta' patè sehat. Kaulâ operasi nèka tello kalè. Pertama, benjolan, sebulan setengah èoperasi polè, tolang cèthak nèka kaulâ retta' 6 senti setengah. Marè nèka èbukka' nèka, tolang cèthak nèka saparapat nèka. 2 bulân èpabâli polè. Bâkto èbukka' nèka tadâ' thothokan nèka. Mangkana mon asongko' karo bâk mèrèng bânnè kalamaèn karo kaulâ patè. Tadâ' thothokan. Mangkèn pon èsak, coma pangarona ghi' dâlem pengawasan dokter kaulâ karè 8 arè. Ajâgâ nèka malarat, toju' malarat. Mon dhâ'âr saè kaulâ patè. Ora' sè ta' kellar. Capo' na'-kana' kanca kaulâ sè bâk ta' patè pèlak. Dâ' remma bân. Ya èsak la, Ka', can kaulâ. Jhâ' ya ghun ora' ko' ghun jâgâ malarat, toju' malarat. Ngakan nyaman. Oh, mon dâ' iyâ bân ghering ora' bârâs tabu'. Kaulâ para tarètan tako' ta' mèlo barokah, non malem mangkèn nèka posa'an barokah, malem mangkèn ghilina barokah, malem mangkèn toronna rahmatta Allah. Anapa? Mengenang sejarah almarhum. "Inda dzikri sholihina tanzilur rahmah." Nalèkana orèng soleh ka'ènto sebbhut, maka rahmatta Allah Ta'ala toron dâri attas langngè', ghurudus non terros akadhi ojhân sè terros kassa'. Nèka rahmat. Nalèkana kaulâ bân panjhennengngan but-nyebbhut orèng soleh, rahmatta Allah toron. Ka'ènto kennengnga barokah, possa' bân barokah. Dhâddhi kaulâ messè ta' patè sehat, tako' ta' mèlo barokah, para tarètan. Para tarètan, mengenang sejarah almarhum pendiri Pondok Pesantren Al-Munir nèka, non. Insyaallah, mon para alumni sè seppo nèka, taon 75-an kaulâ sè lèbât ka'dinto nèka, kanto pon bâdâ pondhuk cangkruk è tèmor kassa'. Nèka. Aèngnga tasè' nèka dâpa' ka lorong, kan. Can ca-kaca pondhuk nèka mon atana' neng cangkruk, mèghâ' kapètèng bâbâna pondhuk. Lambâ'. Mangkèn para tarètan, nèka pon dhâddhi pekarangan, dhâddhi pondhuk. Biyasana nèka, biyasana. Man-ka'emman pèngghir sèrèng. Man-ka'emman pèngghir sèrèng. Sè èkakan ombâ' nèka dhârâtna. Èngghi. Tapè Al-Munir laèn. Sè èkakan bânnè-bânnè dhârâtna, tapè ombâ' nèka kan aèng, tanana bângal rajâ. Nah, sèttong kalebbiyan, èngghi. Coba abâsaghi dâri kanto sampè' Banyuwangi. Ka'emma dhârâtân, ka'emma non ombâ' sè èkakan dhârâtân, jhâ' ghun kanto. Nèka suatu kalebbiyan. Beliau sanggup mendirikan pondok pesantren kaangghuy ngaladhinè ommat masalah aghâma. Beliau nèka para tarètan ta' onèng mangello paya sossa karna kaulâ mèreng dâri alumni-alumni sè po-seppo. Sakèng ghâtèna dâ' ka santrè ka'ènto. Onèng sèttong sa'at nèka ca'èpon songkan, ghi. Songkan sampè' komèkkèl. Nèka kala ka rasokna sampè' arampèt lèma', kaos duwâ'ân, pas terros rasokan duwâ'ân, ghi' ajakètan. Ka'ènto ghi' morok sampè' komèkkèl. Sakèng ghighina. Nèka para seppo, para tarètan. Nèka. Nah. Almarhum nèka onèng sèttong bâkto. Kaulâ bâkto teppa' bulân Molod. Hadir ka Nurul Qadim. Sangat tawadhu' dâ' ulama-ulama seppo. Kè Mèno nèka nèngalè motor mèra mon ta' sala Holden dhimèn kèyaè nèka. Pertama. Nah, "Sèra, Cong? Sapa, Cong?" can Kè Mèno. Kè Mu'is, ghi, abbhu. Mon Kè Mino ta' ngoca' dhisa napa, kan? Kalianget. Mon Kè Mino ta' ngoca' Kalianget, ngaè cellep congè kabbhi Kè Mino. Dhâddhi, Kè Mu'is ngaè cellep cong Kè Mino. Anu Kè Mu'is, bâ ngaè cellep cong èngghi. Tawadu'en Kè Mu'is ka'dinto saamponna ngadhep dâ' Kè Mino ka ulama seppo, subhanallah, para tarètan. Sè èatorraghi, saporana abdhina kèyaè, abdhina kana' ngodâ, abdhina ta' kellar tapa, abdhina cè' bu-lobuna, du'aaghi kèyaè. Seperti Kè Mu'is mator nga' nèka sakèng tawadu'en, para tarètan. Ya, ka ulama-ulama seppo. Bân beliau nèka aladhinè santrè bi' ka ommat, para tarètan, samè padâ rahmah nèka. Aladhinè santrè èngghi, aladhinè ommat èngghi, tamoy bânnya', cuman beliau nèka insyaallah, para tarètan, termasuk mukasyafatul qulub, nèka carèta ghâllu bâdâna. Ka tamoyna hikmah, kèyaè. Ya, kabbhi du'aaghina bi' engko', sobung sè èpèlè. Bahkan è sèttong bâkto ca'èpon nèka, bâdâ tamoy nèka dâri Jhârâkan nèka. Nèka bân kèyaè nèka èotama'aghi tamoy, salaènna nèka ta' èpangghi'i nèka pangghi kadâ'. Èso-oso, Cong. Ter salametta, ya, ter salametta. Èladhinè ca'èpon, sampè' nyetop motor nèka kèyaè dhibi' sè nyetop motor. Ongkos èparèngè, "Iyâ, Cong, ter salamet, salamet." Tamoy sè laèn mengnga' karna diistimewakan, jhâ' bâdâ apa tamoy sèttong. Nèka rèng Jhârâkan. Ternyata toron dâri Jhârâkan, karo dâri partellowan Jhârâkan, ghun sè toron tabra' attak sobung omor, Pak. Insyaallah nèka termasuk mukasyafana kèyaè. Kèng kaulâ ta' maso' ka wilayah mukasyafah, kaulâ bânnè rèng mukasyafah, para tarètan. Nèka ènto. Pabâdâ polè, para tarètan, è dâjâna kaulâ nèka. Nyamana Pak Nasuki. Pak Nasuki nè, anu, dâpa' kanto acabis ka kèyaè. "Dâri dimma, bâ'na?" "Kaulâ dâri Bung Tèmor, Kèyaè." "Engko' apèjheddhâghi." "Ya, dinna' pèjheddhâghi ko'." Sakèyan. Èpèjhet. Palèman, ta' rèng dâri tokon pèjhet, para tarètan. Jadi, beliau nèka selalu rahmah. Ah, samèla dâri ka'dinto, para seppo, para tarètan, bânnya' ampon kalebbiyân-kalebbiyân beliau nèka. Dâ' ka santrè bân dâ' ka ommat. Bahkan tasè' sampè' ngadâjâ pernah terjadi dhimèn bâdâ bola beton karonon. Ngallè ka dâjâ ka'dinto dhin PLTU, jân sèra sè ngallè. Nèka kakaramatan beliau. Para tarètan, manabi nèngalè ka'dinto saongghuna ta' èngghi. Karamat nèka non ongghun macem pa'-empa'. Nèka. Karamat nèka macem pa'-empa'. Napa karamat? Sèttong keistimewaan, kaluarbiyasaan sè ta' bisa ètèro orèng laèn. Coba, sèra sè nèro ngallè tana nèka. Sèttong keistimewaan sè ta' bisa ètèro orèng laèn. Akadhiyâ para tarètan, bola beton ngallè, sèra. Lah, maka non, keistimewaan kaluarbiyasaan ka'dinto macem empa'. Mon keistimewaan kaluarbiyasaan nèka èkaandi' para nabi, nèka nyamana mo'jizat. Enga' Nabi Musa andi' suatu keistimewaan non bân Allah èpalèbât tongket, "Wa alqi ashak," tongket Nabi Musa èontallaghi ka tasè' dhâddhi lorong. Enga' Nabi Isa bisa maodi' orèng matè, lha nèka nyamana mo'jizat. Tapè mon bânnè nabi para tarètan, pas andi' ka suatu keistimewaan kaluarbiyasaan, nèka nyamana karomah. Pasèra sè andi' karomah? Karomah nèka tandhâna orèng wali. Bâdâ orèng bânnè nabi, bânnè wali, tapè andi' keistimewaan, para tarètan. Nèka nyamana pasèra? Orèng nèka orèng soleh, nèka nyamana maona. Tatapè bâdâ kèya. Orèng nèka non ta' ibâdâ, ta' ponapa sakalè, Pa', bânnè nabi, bânnè otosan, bânnè orèng soleh. Ibâdâna mongkèr ka Pangèran 100%. Kèng mandhi kèya, para tarètan. Lha nèka kan bâdâ non dhâng-kadhâng orèng lakè' ngandung, lagi, Pa'. Orèng lakè' ngandung, ma' bisa ngandung, soghu lahèr ta' rèng kalowar sekkem, para tarètan. Ma' bisa sekkem maso' ka dâlem tabu', jhâ' rèng bânnè sellip, ta'. Nah, nèka keistimewaan kèya. Coma nèka nyamana istidraj. Solakan dâri Allah, bi'-pabi' pon ghi' bâdâ è dhunnya, akhèrat ta' mèlo bâgiyân. Dhâddhi, para seppo, para tarètan, mala mangkèn nèka sakèng dâri kompolla toyona rahmatta Allah nèka penno non dâri rahmatta Allah, barokah toron. Orèng sè hadir, sè terro apolonga Kè Anto nèka sadhâjâ mèlo bâgiyân barokah bân mèlo bâgiyân rahmah. Pon sèttong, para tarètan. Nah, sè nomer duwâ', kaulâ singkat, non. Kaulâ bân panjhennengngan santrè nèka, para tarètan, bâdâ è pondhuk sekian taon abiddhâ, palèman dâ' ka compo' bân ghuru èpanyambi'in ilmu. Ilmu ka'ènto, para tarètan, kaangghuy mokka' konci, kaangghuy mokka' ghudhâng sè bâdâ neng masarakat, sakèrana ilmu ka'dinto bisa aghuna. La samèla dâri ka'ènto, non, manfaatta ilmu singkat saos. Abit bâdâ è pondhuk otabâ sakejjhâ', manfaatta ilmu ka'dinto torana bâdâ tello'. Sèttong, bâdâ ilmu nèka manfaat ka abâ' dhibi', nomer duwâ' manfaat ka kaluwarga, nomer tello' manfaat dâ' ka ommat. Ilmu sè bermanfaat dâ' ka ommat, bisa meccè' ommat, bisa malaè ommat, bisa mengarahkan ommat, bisa mabhâghus ommat, bân saterrossa. Bâdâ coma manfaat ilmu nèka duwâ', manfaat ka abâ' dhibi', manfaat dâ' ka kaluwarga. Abâ' dhibi' ngalakonè, masa kaluwarga para tarètan bisa èatasè, kaluwarga bisa toro' oca', paju ngoca' kaluwarga, kèng ka masarakat ta' paju. Nèka manfaat duwâ'. Palèng sakonè', mon pondhughân nèka manfaat dâ' ka abâ' dhibi'. Artèna ibâdâ nèka dhâk-dhâk. Barokah nèka para tarètan artèna ziyadatul khair, tambâna kasaèan. Bahkan bâdâ dhâbu jhughân, "Al-barakatu tazidukum fit tha'at." Sè nyama barokah nèka non tèngghi nèka. Tambâ abit ta'atta ka'ènto tambâ meningkat. Dhâddhi orèng ollè barokah bânnè pas soghi, orèng ollè barokah bânnè pas karamat. Mon ta' ollè, mon barokah soghi, ta' barokah malarat, barokah karamat, ta' barokah ta' karamat. Bânnè nga' nèka artèna barokah. Barokah nèka tazidukum fit tha'at. Andi' tambâna ta'at. Dhâddhi, bânnè polana ta' andi', bânnè polana sakè', bahkan sakè' jhughân barokah para tarètan nèka mon èdhâsarè kalabân ta'at. Moso' sakè' barokah. Para masayekh, para alim ulama, bânnya' non ulama alim karamat kèng sakè' malolo. Bahkan bâdâ orèng sè nafsèrè, "Jhâ' la kèyaè ghi' sakè', abâ. Ma' kèyaè ta' sakè', jhâ' nabbhi sakè'." Napa nèka ta' barokah? Mon è dhâlem sakè'en ka'ènto nambâi ta'at dâ' ka Allah, lho nèka barokah. Rejhekkè sè nèka kèya. Rejhekkè bânnya' belum tentu barokah. Rejhekkè sè bânnya' nèka barokah bilâ rejhekkèna ngèbâ ontong, ngèbâ bhunga ka orèngnga. Mon rejhekkè sè konè' mabhunga ka orèngnga, nèka barokah nyamana. La mon ta' barokah, messè bânnya' ta' ngèbâ bhunga ka orèngnga. Kan bânnya' sabâ 20 hektar. Kèng orèng ta' ngennèng dhâ'âr sè potè. Tampèkan to-karonto, tèng. Ta' ngennèng bujâna, ta' ngennèng dhâ'âr sè bâdâ ghulâna. Dhâ'âr napa, non? Sementara panglakon ta' andi' napa, dhâ' karè napa. Barokah nyamana. Dhâddhi, dhika para tarètan. Dhâ' kaberkahan ka'dinto. Barokana rèng seppo, barokana mattowa, barokana ghuru, barokana aghâma. Nèka para seppo, para tarètan. Dhâddhi, nèka manfaat ilmu. Nah, pendidikan, sakèng ghighina Hadratil Marhum sampè' akhèr nasa, non, memperjuangkan pondhuk ka'ènto. Lah, masa-masa mangkèn, nèka, orèng coma sè bisa èsak ka'ènto para seppo, para tarètan. Ilmu nèka duwâ', non. Bâdâ ilmu nèka fardhu ain, bâdâ ilmu nèka fardhu kifayah. Sè nyama fardu ain nèka para tarètan, èncan dhâbuna Imam Zainuddin, "Wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi iskula." Nyarèya èlmo bâ'en sè bisa aghuna'aghi to'at. Tong artèna, èlmo sè bisa mateppa' takwa, to'at dâ' ka Allah, mateppa' carana bhâjâng, mateppa' carana pasa, bân mateppa' laèn-laèn cara. Nèka nyamana èlmo to'at sè bisa meccè' bhâjângnga kaulâ sampèyan. Nomor dua, wa aqidatan. Èlmo tauhid, èlmo sè manyatukan abâ' dhibi' dâ' ka Allah, parcajâ dâ' ka Allah, jhâ' mon Allah sèttong. Samangkèn enga' nèka para tarètan ampon bânnya' macemma. Tapè mon khusus Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè nyama kennal dâ' ka Allah, onèng dâ' ka Allah, nèka para tarètan onèng dâ' sifat-sifatta Allah. Lowar dâri ka'ènto, lowar dâri Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' andi' pendapat nga' nèka. Wa aqidatan. Nomor tello', wa muzakkiyal qalbi iskula. Sarè èlmona atè, meccè' atè, karna atè nèka para tarètan, tèngghi. Atè nèka bâdâ panyakèdda bân bâdâ tambhâna. Panyakèt atè riya, ujub, takabbur, sum'ah, agung, dhâlim, dengki, nèka panyakèt atè. Sarè èlmo panyakèt atè. Panyakèt atè nèka para tarètan sè palèng berrâ' nèka dengki. Onèng dengki, Pak? Dengki nèka, Bu, torana duwâ'ân. Bilâ bâdâ orèng senneng cermet, rèng ontong cermet, mon bâdâ rèng palang lha nèka dengki, Pak. Tatangghâ abângon, roma ta' abângonna jhâ' rèng rajâ, iyâ. Ta' ètemmo jhâ' apa la ngoca' rajâ. Ma' tao bân jhâ' rajâ, iyâ, jhâ' pok-kopok, jhâ' pok-kopok tar ka bengko. Nah, magenna. Lha nèka nyamana torana dengki. Mon bâdâ rèng palang, dulat para tarètan. Bâdâ rèng tabra'an, arapa gingsèr, ara ma' ta' potong sakalè. La gingsèr pot jidor potong. Nah, bhâkènto para seppo para tarètan, termasuk riya, ujub, takabbur, sum'ah, dengki, agung, nèka panyakèt atè. Sarè panyakèt, sarè èlmo sè tello' ka'ènto. Ka'emma para tarètan, kennengnganna sè palèng pas nèka coma è pondhuk, no. Termasuk akhlakul karimah, akhlak kaulâ bân para ajunan ngadhep dâ' ka Allah. Akhlak kaulâ ajunan dâ' ka bâdâ bhângsana. Ka'dinto sè palèng pas nèka è pondhuk. Kita kèra dhâddhi kèyaè kabbhi pondhughân. Coman mon bâdâ è pondhuk para tarètan, ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi. Kèng palèmana karo è pondhuk kabânnya'an bârâs. Nèka non kaontonganna bâdâ è pondhuk nèka. Ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi. Lah neng pondhuk nèka para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan è pondhuk. Coba abâsaghi. Santrè bilâ ampon berjamaah dhuhur, abân surban, abi tasbih, enga' sè dhâddhi kèyaè kabbhi. Kèng san kalowar bâlâkaran, bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè enten. Padâ bi' pelajar karo. Mon teppa'na sakola, kuliah, sepatu, dasi, enga' sè dhâddhi pejabat kakabbhi. È san molè, bâlâkaran kèya bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè enten. Dhâddhi nèka, lah, èlmo fardhu ain ka'dinto kennengnganna sè palèng pas ka'dinto bâdâ è pondhuk. Laènna dâri pondhuk ta' bisa, ngoten. Nèka, mon èlmo fardhu kifayah è ka'emma saos. Lah, manfaatta èlmo nèka para tarètan, tèngghi. Masa-masa kaulâ bân panjhennengngan ghi' è pondhuk. Ghuru, kaulâ mondhut conto. Kadhâng è pondhuk ka'dinto lebbi alèm, tapè dâpa' ka masyarakat kadhudhu'anna lebbi rendah ètèmbhâng bân sè ta' patè alèm. Imam Syamsul A'immah Al-Khulwani ka'dinto pertama mendirikan pondok pesantren bâdâ neng kota Naghârâ Buhara, di ibu kota. Kemudian, perkembangan kota bân perkembangan pondhuk ka'dinto dhâ-padhâ pesat, balapan. Akhirnya sella' neng kota ka'dinto, Syamsul A'immah Al-Khulwani ka'dinto ngallè ka pèngghirra ghunong. Ketika ngallè ka pèngghirra ghunong, bâdâna alumni nèka sadhâjâ acabis kakabbhi. Coma bâdâ santrè sèttong sè palèng alèm, nyamana Abi Bakrin Az-Zarnuji, coma ka'dinto sè ta' nyabis. Padahal alumni-alumni sè laèn nèka nyabis pon kabbhi. Terpa' ka santrè sè palèng alèm nèka Abi Bakrin Az-Zarnuji nèka ta' nyabis. Satu saat, è jhâlân nèka pas apangghi. Èteggor sareng Syamsul A'imah Al-Qalwani. "Abi Bakrin Az-Zarnuji, lima lam tazurni? Arapa bâ'na ma' ta' nyabis ka engko'? Engko' ngallè ka pèngghirra ghunong, kancana bâ'na nyabis kakabbhi, dâteng kabbhi." Alasan nèka teppa', para tarètan. "Kuntu masyghulan bi khidmatil walidah." Ghuru, bâkto ka'dissa' kaulâ ta' acabis ka ajunan, karna kaulâ sibuk kalabân ngaladhinè èbhu. Napa dhâbuna Syamsul A'imah Al-Qalwani? Dhâbuna Imam Syamsul A'imah Al-Qalwani, "Bâ'na ollè kaberkatan omor, ollè kaberkatan rajhekkè, kèng bâ'na ta' ollè kaberkatan èlmo, sakonè' manfaata èlmona bâ'na, karna bâ'na ta' nyabis ka engko'." Dhâddhi, alumni-alumni sè aèbuwân ka'rowa para tarètan nèka kabbhi ghi' lebbi alèm Abi Bakrin Az-Zarnuji nèka. Gara-gara ta' nyabung dâ' ka ghuru, walaupun sè palèng alèm sapondhuk, ternyata dâpa' ka masyarakat, kedudukannya palèng rendah, ilmuna ta' manfaat ka masyarakat, ilmuna ta' manfaat ka keluarga, mimpin masyarakat ta' paju, mimpin keluarga ta' paju, ilmuna coma èangghuy manfaat ka abâ'na dhibi'. Nèka coma lantaran ta' kenceng nyabung dâ' ka ghuru. Maka para alumni nèka para tarètan, sanaowa pon bârâmpa polo taon sabung dâ' ka pondhuk, kaulâ bân panjhennengngan ghuru bân santrè nèka sobung bhidhâna enga' baterai dâ' HP ka'rowa, non. Ketika kaulâ nyabung bân panjhennengngan, padâna bateraina HP nèka ècas. Mon la ècas bateraina pol nyaman mesti ngabilla dâ' remma. Tapè mon pon bateraina ngedrop, mesti èodi'na nganapa ta' nyabung. Dhâddhi carana santrè. Lamon èlmo ka'dinto terro barokah terros bân manfaat, maka ghuru santrè nèka kodhu nyabung dâ' ka ghuru, para tarètan. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan mon masalah aghâma sè èlakonè kan ollèna pondhuk. Rasulullah sampè' adhâbu, "Inna dina bada'a ghariban wa sayarji'u ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba." Saongghuna aghâma rè dâtengnga asing. Kama bada'a, inna dina bada'a ghariban. Aghâma rè dâtengnga asing. Padâtengnga aghâma kama bada'a, dhâggi' san aghâma nèka molaè jhughân asing kèya, kama bada'a ghariban, wa sayarji'u ghariban, molaèna aghâma nèka bhâkal asing. Di jhâman Rasulullah, Rasulullah coma memperjuangkan aghâma dâlem jangka 23 taon, mayoritas dhâddhi aghâma Islam. Tapè ètinggal Rasulullah para tarètan, aghâma nèka molaè bhâkal asing jhughân kama bada'a wa sayarji'u ghariban, jhughân bhâkal asing palèman aghâma nèka para tarètan. Fatuba lil ghuraba, kèng orèng sè mempertahankan aghâma nèka orèng termasuk golongan orèng sè ontong, èngghi non ghi? Kaulâ bân panjhennengngan torè noro' terrossaghi parjuwangan kèyaè nèka sampè' akhèr, kaulâ bân panjhennengngan sampè' akhèr nazâ', bâ'-abâ'ân nèka bhâkal palèman dâ' ka ajunan Allah, sobung polè non aghâma kaulâ bân panjhennengngan sangona, kaulâ bân panjhennengngan sèdhâ mantè dhâddhi orèng sè husnul khotimah, èngghi? Para tarètan, akhèr kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' marè, non. Akhèr kaulâ bân panjhennengngan nèka akhèr nazâ'. Sè nyama orèng ontong ollè sabâb orèng towa, sabâb ghuru, sabâb mattowa, ollè barokana aghâma. Sè nyama orèng ontong kaulâ bân panjhennengngan sampè' ka akhèrat, bilâ sèdhâna dâlem kabâdâ'ân iman. Nèka non parlona entar ka pangajiyân nèka. Manossa nèka matè ta' langsung matè, ta'. Errohna manossa nèka tello'. Bâdâ sèttong erroh jasmaniyah, nomor dua roh ruhaniyah, nomor tello' roh sultaniyah. Sè nyamon roh jasmaniyah nèka para tarètan nèka kasehatan bhâdhân nèka. Orèng bilâ pon matèya karè 40 arè, kasehatan bhâdhân nèka ècabut ghâni' sakonè'. Dhâddhi orèng nèka tekka' ta' sakè', mon pon karè 40 arè, tamba abit, tamba loyo, tamba abit, tamba loyo, napa polè pon karè 2 arèna. Mastè ta' sakè', ajhâlân nèka ta' bhârângka', Bang. Nèka nyamana roh jasmaniyah. La sè nomer dua, rohna kaulâ bân panjhennengngan ghânèka roh ruhaniyah. Sè nyamon roh ruhaniyah nèka pamèreng, panèngal, ma'rifat, nèka para tarètan. Nèka roh ruhaniyah. Nèka ècabut bân malaèkat, mon kabhendherrân lèsan sè ècabut kaadâ' roh nèka. Nèka manossa nèka non abhânta kèya kèng ta' sasowai kalabân karebbhâ akal. Kadhâng-kadhâng bâdâ nanti. Ta' sakè' tar-kontrètan. Ghân satèya koyu sè entar dâ' enna', ta' dâ' enna' polè jâ', ghun terro ngakan bi' bân satèya. Dâ' mara adhi' ghi' padâ ngodâ, enjâ' satèya ghun. Molè matè. Iyun ngoca'. Ma' ta' kabâlâ, ma' ta' pamitan rang-terrang jâ' matèya. Karo mon onèng jâ' matèya, ta' entar kontrètan, karo. Karna non roh ruhaniyah nèka tèngghi, nèka. Abhânta pon ta' sasowai bi' karebbhâ akal, pon, mon ècabut. Padâna ma'rifat kan mella'. Mon pon ècabut, nah, mastè mella' ta' nganalè, ten. Anapa? Errohna ma'rifat sobung. Buktèna, matana ko' mangla, karo. Masa' ngoca' ma'rifat sè nèka? Matana ko' mangla, karo kan lik-mandelik, tapè ta' nganaoè jâ' tadâ' errohna. Lha sè nomer tello' nèka non, roh sè nomer tello' nèka nyamana roh sultaniyah. Ka'ènto salamet ta' salamet orèng palèman dâ' ka ajunanna Allah, nèka katantona roh sultaniyah. Napa roh sultaniyah? Roh sultaniyah nèka ghulina atè sè terakhir nalèkana roh nèka ècabut. Ghulina atè sè terakhir nalèkana erroh nyabâ nèka ècabut. Nah. Napa bisa kaulâ bân panjhennengngan enga' dâ' ka Allah? Bisa. Bâdâ sè bisa, bâdâ sè ta' bisa. Dâ' remma, orèng sè bisa nyebbhut kalimat Allah sèdhâna saamponna erroh nèka ècabut, maka para tarètan, kaulâ ajunan kodhu kenceng alatiyan. Bilâ orèng kenceng latiyan karè sè lalèya, bilâ lalè karè sè lata. Èngghi. Bilâ kenceng latiyan karè sè lalèya, bilâ lalè karè sè lata. Bilâ lata para tarètan ta' terkontrol. Mon sampèyan kalimat Allah nèka bâcca kalabân kalimat Allah è lèsan, latihan nyebbhut Allah lèbât shalawat, istighfar, Al-Qur'an, dan lain sebagainya, bilâ pon takerjhât pas lata. Kalowar para tarètan, "Ya Allah, innalillah, masya Allah, la haula, la ilaha illallah." Anapa ma' lata sanèka? Sabâb para tarètan lèsan nèka bâcca kalabân kalimat Allah. Lho, nèka orèng salamet palèman dâ' ka ajunan Allah. Kèng bâdâ kèya rèng lata ta' patè mapan karo panèka. Nyebbhut rèng sabhârâng. Dhâddhi, ècabut non, kaulâ bân panjhennengngan nèka pas Allah, Allah, Allah. Lha nèka rèng salamet. Nyamana matè dâlem kabâdâ'ân iman, èkèrèm bân orèng sè odi' nèka ghi' dâpa'. La rèm-kèrèm orèng sè odi' nèka para tarètan ta' ghi' dâpa' ka ahli kobhur. Napa polè kaulâ bân para ajunan adu'aaghi ghuru nèka. Orèng-orèng biyasa nèka non. Jhâ' ahli kobhur nèka bisa adu'a. Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah, Ghustè. Sapora'aghi dhusa kaulâ, sapora'aghi, Ghustè, dhusana orèng sè matèra' kobhurân kaulâ. Setiap orèng matèra' kobhurân adu'aaghi, asandhekkaè, èsortanaè, ètahlèlè, èyakholè, ziarah kobhur. Nèka para tarètan nyaman matèra' ahli kobhur. Ketika ahli kobhur nèka èpatèra', maka ahli kobhur nèka males du'a para tarètan, èpojhiyaghi sapora dhusa. Napa polè akhola orèng seppo, napa polè akhola ghuru nèka. Karna mon ghuru nèka can dhâbuna Rasulullah, "Al-aba'u salasa," orèng towa nèka tello', no. Sèttong man walladaka, bapa' bân èbhu, mon sobung bapa' bân èbhu sobung kaulâ panjhennengngan. Nomor dua, man zawwajaka, mattowa lakè', mattowa binè', mon tadâ' mattowana kan ta' kèra bâdâ sè binè'. Nomor tello', man allamaka, ghuru, mon sobung ghuru kaulâ panjhennengngan petteng, ta' onèng haram, ta' onèng halal. Nèka yang diperjuangkan beliau, para tarètan, sehingga masyarakat nèka insaf, masyarakat ka'ènto sadar, ta' akadhi jhâman lambâ', ka'ènto berkat perjuangan beliau. Para tarètan, kaulâ ta' patè bettah ghi' non saporana manabi ta' terarah. Kaulâ ghi' nèka ghi' nyandhâng panyakèt. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan tambâna kakowadhân iman bân Allah Ta'ala. Moghâ-moghâ èparèngè ghâmpang rejhekkè kaangghuy sarat ibadah. Moghâ-moghâ èjhâuwaghi dhâri bhâlâi bân musibah. Pesantren Al-Munir tetap jaya, aman, makmur ila yaumil qiyamah. Korang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.